Turamutse abakunzi ba Vyacu TV, turamutse mwe mwese mudahengesha gukurikirana ibiganiro bica kuri channel YouTube yacu. Uyu munsi tugiye kugaruka ku vyerekeye uno muhanzi Rajab Abdul Kahari, umuhanzi yemeye kuva muri Wasafi Classic Boy akaza kwishingira label yiwe ya Konde Music Worldwide. Mbega ni iki coba carabitumye aheba ino label idasanzwe muri East Africa akaja gushinga iyiwe? Wowe turagira subscribe kuri channel YouTube yacu na kanya kiza ko kubikora kugira ngo utazacikwa n'amakuru y'umuziki. Tugenda turabira hamwe mbega ni igiki coba caratumye umuhanzi yemera gutanga imiliyoni zishika 500 kugira ngo bikunde ave muri Wasafi Classic Baby irongowe nono muririmbyi Diamond Platnumz, zimwe mu bantu ari ku gasogongero muri music muri East Africa, ndetse ari nawe ayibereye umuyobozi. No kubwira yuko uno muhanzi Abdul Kahar Rajab, ariwe Harmonize benshi bakunze kumutazira Konde Boy, yatanguye music kera cyane mu myaka y'2011, ariko yari yashitse mu gihugu ca Tanzania, mu neza na neza muri Dar es Salaam, mu mwaka w'2009, atangura gukora imirimo iyi n'iriya kugira ngo ashobore kukuza impano yiwe. Ariko vyaje gushika asinyishwa contrat, ndetse atangura gukora, atangura kubakisha izina neza na neza mu mwaka w'2015, asohora indirimbo Ayola, Bado, Matatizo n'izindi twagiye tumumenyerako. No kubwira yuko kuba yarasinyishijwe, yasinyishijwe kubera yari akiri umwana, kandi niko yategerezwa kugira asinyishwa contrat y'imyaka 4. Iyi contrat uko yagenda abaho umwaka uyu canke uriya, aza abona yuguruka, abona imbere hiwe, arivyo vyatumye muri uno mwaka mu kwezi k'umunani asaba yuko yahagarika gukorana n'iyi Wasafi Classic Baby, ndetse biza kubaza kumwemerera. Hanyuma aza gusaba yuko yagenda, ndetse barabimwemerera, ariko bamusaba yuko ategerezwa kubanza kuriha 500,000. Harmonize aravyemera, ndetse agira ko anagurisha inzu ziwe kugira ngo abashe kuba yemererwa gusohoka mu mahoro. Ushobora guca wibaza ati: "Mbe ni kubera iki yemeye gusohoka agatanga amafaranga yose?" No kubwira yuko music ari akazi, kandi akazi nako gasaba contrat, kandi akazi nako kinjiza. Mu gihe rero yemeye gutanga n'amafaranga, nuko aba abona yuko agiye kwihagararira ibikorwa vyiwe, ndetse mu gihe azoba yihagarariye ibikorwa vyiwe ari hazoronka akarusho, ndetse akonunguka rwose gusumvya uko yarari muri Wasafi Classic Baby. Ndagushimire mwewe mwese mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vyacu. Nezere ko bashoboye gutahura impamvu yatumye avayo hanyuma akaza gushinga yiwe, ari uko yari yasinyishijwe ubwa mbere akiri umwana, atarakura neza cyane mu muziki, ariko kuva aho amaze gukura ariho yugurutse akabona bimwe n'ibindi. Wowe utaragira like, share na comment, bikore kugira ngo bimere neza.